ekhaya ebandleni laseNkosi sibingelela lapho bonke siyabingelela bafundisi Mkaka siyabingelela sitholile wasibiza wathi kuza kukhona la ekhaya sesikhona enkulu sibanda abazwana lokhu kwamaswasi ngokuzithoba okukhulu sizokwenza kula lowo omncane sizothi nathi awuhambi ngomsebenzi ngophandle enkulu akukho okuningi sakha uhlobo waseziyoni ukuthi nathi ngelinye ilanga sizokumemeza enkulu sikhona la bese uyavela siyabonga kakhulu inkosi yethu amen. Lord.
Siyabingelela. Siyabingelela ekhaya cross. Amen bazalwane. Siyabingelela abazali la sizalwa khona. Amen. Bazalwane ibandla lamagolide leli. Haleluya. Leli langa la fumana umusa la buthwa la ekhaya. Amen. Leli langa la fumana umusa la buthwa la ekhaya. Ingakho silapha bazalwane. Size ekhaya. Amen. Sizogcwalisa bazali bethu ukuthi ngempela nyasizala. Haleluya. Ithe izwi uthando kumele lihambe nezenzo. Lungagcini emlonyeni kodwa lihambe nezenzo. Siyabonga-ke emabhuleshini ngempela nikela sivala ihlazo. Amen. Haleluya. Sivala ihlazo nasithwala nasibutha ngaphandle kwekhompyutha phela. Nangaphandle ngoba ubamsile ukuthi ma abantu babone into ngathi ayihlali kahle bajaha ama-social media. Siyabonga nje bazalwane ukuthi nasibutha simbonile uNkulunkulu esebenza ngani. Amen. Simbonile uNkulunkulu nje esebenza ngani isevakha ingakho sigcwele uthando impela nisizosho lokho somuzwa amagolide ukuthi maliqhubeka uthando sathanda abazali bethu. Amen. Amen. Bese-ke bazalwane-ke senze nje ngokushesha. Haleluya. Silethe imali ngisho bazalwane. Magolide. Angithi lethe imali ngisho. Sihamba ngemali isilethelile imali. Haleluya. Manje nje asenze kanjalo-ke singabambeli nabanye. Siyaxolisa-ke bazali kukhona-ke esibehambile ngenxa yemisebenzi. Besithi mhlawumbe yawushesha futhi sebehambile zobambe ikhona. Siyabonga. Kuhlele moya wami kuhlele kuhle moya wami kuhle moya wami kuhle moya wami kuhle moya wami kuhle moya wami
Shalom.